intermediate level grammar in use unit ဟုတ်ဆိုရင် 22 ပါသူက 21 ရဲ့ accept ဖြစ်ပါတယ် 21 တော့က version အပိုင်း 1 ပါเนาะအခုတော့ version အပိုင်း 2 ဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ section B section D section C section D ဆိုပြီးတော့အပိုင်း 4 ပိုင်းနဲ့ဖော်စီထားတာတွေ့နေရပါတယ်ပရောဒန်ဆက်ရှင်မှာဝက်ရှက်ဒီတော့ပြီးခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာမှာတော့ကကျူတင်စီစဉ်ထားခြင်းကျူတင်ဆုံးဖြတ်ထားခြင်းမရှိဘဲနဲ့ခုလေးမှတော့စိတ်ကူးရပြီးတော့လုပ်မယ်၊ကြိုင်မယ်လို့ပြောတဲ့အခါမျိုးမှာဝက်လို့တော့ရှယ်လို့နဲ့သုံးလေးသုံးလားရှိပါတယ်။အခုဆက်ရှင်အကြောင်းလေးကိုနောက်တော့ကြည့်အောင်ဒီလိုလေးရှင်းသွားတယ်။ We do not use will to say what somebody has already arranged or decided to do.အဲ့တော့ where ကိုမသုံးပါဘူးတဲ့ do not use where မသုံးပါဘူး to say ပြောဖို့မသုံးဘူး somebody တစ်စုံတစ်ယောက်သောပုဂ္ဂိုလ်သည် has already arranged စီစဉ်ထားပြီးသားဖြစ်နေတယ် has already decided စုံပြတ်ထားပြီးသားဖြစ်နေတယ် to do လုပ်ကံဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်နော်စီစဉ်ထားပြီးသားစုံပြတ်ထားပြီးသားဖြစ်နေတယ်ဆိုရင် where ကိုမသုံးပါဘူးဒါ unit 21 ਆ ਰਿਹਾ 1 ਨੂੰ ਆ ਲੈ ਵੇ ਟੁਈ ਗਏ ਬਾ ਹਾਂ ਤ੍ਰਿਤੀਯ ਦਾ ਬਾ ਲਈ ਮੈਂ ਅਗੋ ਸੈਲ ਲੈ ਪਿਓ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਦਿਓ ਨਾ ਰੌਂ ਚੀ ਮੈਂ Diane is working next week not Diane will work ਅਰੋ Diane ਦੀ ਨਾ ਬਾ ਚਾ ਲੋ ਸੀ ਅਲੋ ਮਸਿੰ ਬੂ ਹਾਂ ਅਲੋ ਮਸਿੰ ਦੋ ਬੂ ਲੋ ਤੂ ਪਿਓ ਰਹਾ is working ਸੋ ਰੇ present continuous ਕੋ ਅਨਾ ਗਾ ਫਿਊਚਰ ਅਟੁਏ ਸ਼ਿਵੇ ਬੀ ਤੋਂ ਦੋ ਰਾ ਤੂ ਮਾ ਸੀਜ਼ਨ ਸੀ ਦੇရှိပတ်လုံးမစင်းဖို့အတွက်စီစဉ်ထားတဲ့ arrange ပေါ့နော်ရှိပတ်လုံးမစင်းဖို့အတွက်ဆုံးပြတ်ထားတဲ့ design ပေါ့နော်ဒါလို့ရှိရဲအဲ့ဒါကို not Diane will work Diane နဲ့ will နဲ့ verb one work နဲ့တွဲပြီးတော့ Diane will work လို့သွားမကြည့်ပါနဲ့တဲ့ဒါဟာစီစဉ်ပြီးသားကိစ္စဖြစ်တယ်ဒါဟာဆုံးပြတ်ပြီးသားကိစ္စဖြစ်နေတယ်လို့ကြောင့်မလို့ present continuous future နဲ့future ကိုရည်ညွှန်းသော present continuous form နဲ့တုံးပြီးတော့ပြောမှဆိုမှအဆင်ပြေမှဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယဝကြားလေးကိုဆက်လက်နားအောင်ကြည့်ပါဦး Are you going to watch anything on TV this evening? ခုညနေမှာ television မှာပေါ့နော်ဘယ်တစ်ခုခုကြည့်တော့မှာလားနော်ဘယ်ကြည့်ဖို့အစီအစဉ်ရှိလားကြည့်ဖို့ဆုံးမချက်ရှိသလားလို့မေးတဲ့သဘောလေးပေါ့ဒါကို R ရယ် subject U ရယ် going to part 1ရယ် going to part 1လဲအနာဂတ်လို့သိထားပြီးသားပါเนาะအဲ့တော့ r ရဲ့ u ရဲ့ going to verb one watch ကမေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကို when you watch ဆိုတဲ့အသုံးမျိုးမမေးပါနဲ့ဒါ when နဲ့သုံးမျိုးလို့မြင်ရဘူးเนาะအဲ့တော့ဒီမှာဆင်းလင်းတဲ့ခေတ်တစ်ခုတွေ့ပါတယ် for is working and are you going to see units 19 to 20အဲ့ဒီအကြောင်းလေးသင်ပြီးသားပါ is working ဆိုတဲ့ present continuous ကို future အဖြစ်နဲ့သုံးတာAre you going to part 1ကို future အဖြစ်နဲ့သုံးတာတွေ unit 19တို့ unit 20တို့မှာလေ့လာပြီးသားဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပါတဲ့ဒီအကြောင်းကိုထပ်မပြောတော့ဘူးတဲ့เนาะဒါဆိုရင်သူဘာတွေဆက်ပြောမလဲဆိုတော့ကြည့်အောင် But often when we talk about the future we are not talking about what somebody has decided to do for example ဟာတော်တော်လေးပဲတဲ့ဟာတော်တော်လေးပဲWhen we talk about the future, another guy who is talking about, we are talking about what somebody has decided to do. So the other guy look and saw him, look. No, so many times he is a jungle. Ma pure jar of me, ma pure me. Future music, upma apje. No, no, upma is pure jar. Upma is jungle pure jar. Or another guy.လုံးမဲ့ကွယ်မဲ့လို့ဆုံးမချက်ချထားတဲ့အကြောင်းမဟုတ်တဲ့ဟာမျိုးเนาะပြောတော့မယ်ဆိုရင် Kate is doing an exam next week. Chris and Joe are talking about it. အဲ့တော့ Kate ကနောက်ပတ်ကျရင်စာမေးပွဲဖြေတော့ Kate is doing an exam next week ဆိုတာ Kate နောက်ပတ်ကျရင်စာမေးပွဲဖြေတော့မယ်။ဒါကို Chris နဲ့ Joe ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ယောက်ကအောက်ကပုံဝန်သူနှစ်ယောက်ပေါ့နော်။သူတို့က talking about it တကိစ္စကိုသူတို့ပြောရတယ်ဗျာ။ဟာဘေဘချန်ကခရစ်ပါ။နဘချန်ကဂျိုးပါ။ဟာသူတို့နှစ်ယောက်ကဘာပြောလဲဆိုရင်ဟာဒီဘက်ကခရစ်ကစပြီးတော့ပြောတယ်နော်။
Do you think Kate will pass the exam? Hey, me Kate เดียว 3 ไม่เอาเมย์ลูกเมย์เทนลากว่าเดี๋ยวนี้เดียวกันไม่ได้เดียวกันมาเดียวกัน Yes. She will pass easily ลูกเรียนผิดโจอ่ะเปลี่ยนผิดอ่ะป่ะเนาะอีบาป่ะตัวมา easy ออกมาป่ะอลวยลีออกมาป่ะลูกเดี๋ยวนี้ผิดแล้ว She will pass ตัวตัวน่ะ will ตัวน่ะป่ะเนาะ going to bab one for the one and more. Kate, somewhere I see a PM, the yoga came here, omla, mint, and laqualu. Mere the gago, the yoga e, your atali, a lully, omma laqualu, chile, a calm, yum, era, well, don't eh, no? So, did the body when you have a sama, could only seem to have a chile? No, I got it not on chia. She'll pass does not mean she has decided to pass. Joe is saying what he knows or believes will happen. He is predicting the future. When we predict a future happening or situation, we use will/won't. Obavi, tomato challenge clear solution there. She will pass. She will pass, bono. Hey, Kate, aume, kuma aume. Sura does not mean David song. She had decided to pass. Tuma somewhere on both some chit chat had a sweat taken in the bow. Mabow. No, Tuma somewhere on both some chit chat had a sweat taken in the bow. Joe is saying, Joe pure leader. What he knows to tea out of Pura. What he believes to young chita of Pura. Oh, well, have been Babsilame. Someone of a tello yalaga Babsilame, so I want to tea out of Pura. To Yona Liu, to Pura, rejoin. He is predicting the future. To Anagaku, Jutin Hawking Tolida, predicting, sorry, to the man, but predicting. Dalia, Jutin Kamana, Pura, Slowliva, predicting. Ah, but Anagaku, Jutin Bio Hawking Tolida, somewhere on the Anagaku, Jubioli, Hapita. When we predict a future, Marudi Anagaku, Idilu, Jutin Mansare, Jutin Hawking Tolde, happening on situation, future happening, another appear petty, future situation, another achieve in ego. A little hogging to Dome, Joe Pyorome, sweet. We use Adomle, world donate, the appearance of him. Now, you're going to be a few who's in our own donate. We use world or won't sponsor our way, not, huh? We've all issued our air. Some more examples. They've been away a long time. When they return, they'll find a lot of changes here. They've been away a long time. When they return to the Pian Lion, they find the Tulim, well fine. They will find the Tulim. A lot of changes here. Hurry, Niama. A Pian Lady, Nyai Pinis Rao, the Tulim. Ah, the Rupian Lachima, Pianine, a Chini Lego, situation Lego, Tap Jobi Judin Vio, Hogging Tony Rao, Yora Pite, Judin Sidin Harari, Judin, Somerset Harari, Takuma Mahogu. Where will you be this time next year? I'll be in Japan. Oh, the lady of Rapio, eh? Hey, the men lament this in. Hola, Bema, Dichi Bemaji Male. Where will be this time next year? Lament in it, not this way, me, Dichi Bemaji Male. But you got here, I'll be in Japan. Japan, my Japan Mashima, qua, the little chile. Ah, Dare and Nagago, Jubido Valle. Ah, Hogan Tokara, Jutin, be your man's happy of your rapture, the Tregamulu. Will be. Well, be good to be a part of the party. Jordan Vidor, Somia Hara, Jordan Vidor, Sidentara Ramishibau. That plate is hot. If you touch it, you'll burn yourself. Ah, that plate is hot. Ah, Dibagam Yai Pulegua. If you touch it, Mitwa Tien, no. It will burn you, will burn you. No, will burn, will back one bona. Ming, yourself, Mingo me. Dalia, a bullong dali, eh? Abla, well, bandon dale, dale, naga go jubilo, mansare the body of Yora, Abavin, or John Celebio, Arangia. Tom won't pass the exam.
He hasn't studied hard enough. Tom, Tom တယောက်ဆံမီဝဲအောင်မှာမဟုတ်ဘူး Well, not but ဒါလည်းအနာဂတ်ကိုမှန်းတာပဲ Tom ဆံဝဲအောင်မှာမဟုတ်ဘူး He hasn't studied hard enough. Hard enough လုံလောက်တဲ့ကျူစာပန်းစာလုပ်ပြန်ဆောင်ရခြင်းသူနဲ့သူစာပေသေးလာခဲ့တာမဟုတ်ဘူး Hasn't studied hard enough. နော် Tom ကစာမကျူစာခဲ့ဘူးပေါ့ဒါတော့ဆံမီဝဲအောင်မှာမဟုတ်ဘူးလို့ပြောတာပေါ့ဒါအနာဂတ်ကိုချူတင်ပြီးတော့မှန်းစာတယ်လို့ပြောလို့ပြောတာ ဟောတော့ကြောင်းကြည့်ပါဦးမနေ့တော့စုံနေပါပြီAnna looks completely different now. You won't recognize her. Anna ဆိုတဲ့ကလေးမှအခုဆိုရင်အများကြီးနော်တော်တော်ကိုခြားနာသွားပြီ Looks completely different. Looks ပုံပေါ်တယ် completely လုံးလုံးရရ different ကွဲပြားခြားနာတဲ့ပုံပေါ်နေပြီတဲ့နော်အခုနော်ဒါဆိုရင် you won't you will not recognize her. မင်းသူမကိုမှတ်မိမှာမဟုတ်ဘူးနော်ဒါလေးဟာသူ့ကိုတွေ့လို့ရှိရင်တော့ပါပဲမင်းဖိမှာမဟုတ်ဘူးကွာလို့ပြောတာပါ။နောက်နောက်ကြောင်ကြည့်အောင် When will you get your exam results? အမေ exam result exam ရလတ်တွေပေါ့နော် exam အောင်စင်းပေါ့ဆောင်းဝဲအောင်စင်းတော့ရမလဲကွာဆိုတော့ where you get နော်အဲ့တော့ဘာကြ၄ကြောင်အဲ6ကြောင်လောက်ရှိပါတယ်သူရှင်းပြပါလား။နော်ဒါတွေကိုကြည့်ရင်ဒါအနာဂတ်ကိုကြိုတင်ပြီးတော့အနာဂတ်မှာ happening ဖြစ်ပြမဲ့ကိစ္စတွေအနာဂတ်မှာ situation ဖြစ်ပေါ်လာမဲ့အခြေအနေတွေကိုPredict, predicting, you demand sare kamu ma, diluli uwa to sare. Dasu yin, ho future re pite, emisa babanji, present continuous future ro, going to baban future ro na matu, going to baban ro emisa babanji ro, jutin season bida, jutin sompia bida, kisari ko jore ra. Ago, salabi yo, session bida go, jiraya, session bima la diluli sare. We often use will, LL, with.Boss of the LL ကိုတဲ့နော် with ဒီစလုံးလေးတွေနဲ့တွဲသုံးလေးရှိတယ်နော်ဥပမာဖြင့် probably နော်ဒီမှာတစ်လုံးတွေ့ပါ probably ဟုတ်ပြီနော်နောက်က I'm sure ဒါတွဲသုံးမဲ့စလုံးလေးတွေပေါ့ I think I don't think I wonder စသဖြင့်ဟာဒီ Boss of the LL နဲ့ with နော်ဒါနဲ့သူတွဲပြီးတော့သုံးနေသုံးတာရှိတယ်နော်ဒါဝင် example လေးနဲ့သူကရှင်းတာပါရှိတယ်ဥပမာ probably ဆိုရင်ဒီလိုလေးတုံသွားတယ်နောက်တော့ကြည့်အောင် I'll probably be home late tonight အဲခုညတော့ငါအိမ်ပြန်အိမ်မှာရှိတာနောက်ကျလိမ့်ခေါင်းနောက်ကျလိမ့်မယ် probably ဆိုတော့ဗါလဲဖြစ်ကောင်းဖြစ်မယ်လို့ပြောတာနော်ခုညငါအိမ်မှာရှိတာနောက်ကျခေါင်းနောက်ကျလိမ့်မယ်နော်အိမ်ရောက်နောက်ကျမယ်လို့ပြောနေတာပါနော် I'm sure ဆိုတာလေးလည်းတစ်ချက်တော့နောက်တော့ကြည့်ရအောင် I'm sure ဆိုတာလေးလည်းDon't worry about the exam. I'm sure you'll pass. Don't worry about the exam. The exam. Some people will be able to I'm sure. You'll pass. Me only me. You'll pass. You will pass. Me only me. I think you'll pass. No. I think so. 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 I think so.Do you think Sarah will like the present we bought her? Do you think Mintin La Sarah will like Sarah Jaili me the present we bought her? Maru wei twa de lesson wo Sarah Jaili me lo Mintin La. Aro do you think so le pa la le? Think so le ne. Lo ka Sarah will buy phone pa wei like pa na. Ho ba bi. Na jao ma le be don't think so le shi ba le. Ho bi. Ara le wo chi ya.I don't think the exam will be very difficult. I don't think. The exam will be very difficult. Some people think ခဲ့မယ်လို့ငါမထင်ဘူးကွာ။ဟာ။ရှေ့က don't think ဆိုတာလေးလာတယ်။ Don't think ဆိုတာလာပြီးတော့နောက်ကပါလေ။ The exam will be. ဆောင်းဝဲခဲ့လိမ့်မယ်လို့ငါတော့မထင်ဘူးကွာလို့ဒီလိုလေးပြောတာဖြစ်တယ်။ Now I wonder ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်လေ့လာကြည့်အောင်။ I wonder what will happen.I wonder ငါအာသိမိတယ် what will happen ဘာတွေဖြစ်မယ်ဘာတွေဖြစ်မယ်ဆိုတော့ငါတော့အာသိမိတယ်ဟာအနာဂတ်မှာဘာတွေဖြစ်မယ်ဆိုတော့ငါတော့အာသိမိတယ်စတဲ့အသုံးတွေဟာဒီ post of the l ပေါ့နော် do i l world နဲ့တွဲသုံးလေးသုံးတာရှိတယ်စလုံးလေးတွေဘို့လို့ဒါလေးလည်းမှတ်သားလိုက်ပါပဲဟုတ်ပြီနောက်တစ်ကြောင်ဒီလိုလေးရှင်းပါတယ်ကြည့်အောင် after i hope we generally use the present will is also possible I hope ဆိုတဲ့နောက်မှာ verb 1 present လေးကိုတော့တယ်နော်
generally you are up in back one present လေးကို တုံးတာ များတယ် တိုးတော်လည်းပဲ well နဲ့ တုံးမယ်ဆိုရင်လည်း future တရံနဲ့ well နဲ့ တုံးမယ်ဆိုရင်လည်း well လည်းဖြစ်နိုင်တာပဲ တုံးလို့ရနိုင်တာပဲ ဥပမာအဖြစ် ဒီလိုလေး အပြန်လန်တုံးပြသွားတယ် နှစ်မျိုးစလုံးတုံးပြသွားတယ် နှစ်မျိုးစလုံးမှန်တယ်ပေါ့နော် I hope Kate passes the exam or I hope Kate will pass ရှင်းပါတယ် I hope လို့တော့တုံးလိုက်လို့ရှင်းပါ ငါမျိုးလင်းနဲ့ Kate passes the exam Kate စမြဲအောင်မယ် passes Kate passes present ဖြစ်တဲ့ verb 1 လေးတုံးသွားတာလေဟိုအဲ့ဒါလေးကိုသူက I hope Kate will pass တုံးမယ်ဆိုရင်လည်းပဲတုံးလို့ရဖြစ်နိုင်တယ်ဟာအားရောကြောင့်မကြည့်အောင်ကြောင့်မလဲဒီသဘောလေးပါပဲ I hope it doesn't rain tomorrow I hope it doesn't rain tomorrow နောက်ကမိုးရွာမယ်လို့မိုးမရွာဘူးလို့ငါမျှော်လင့်တယ်လို့ပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ် အဲ့ဒါကို I hope it won't rain tomorrow လို့တုံးမယ်ဆိုရင်လည်းတုံးနိုင်ပါတယ်ဒါလေးတော့သူကဒီမှာထည့်တော့ရေးပြမထားတော့လည်းပဲเนาะဖြစ်ဆက်ပြီးတော့ပြောပြသွားတာအခုဆက်လက်ပြီးတော့ session 4 ပဲကိုကြည့်အောင်ဒီမှာအဝါရုံချက်ထားတဲ့ဆာသားလေးတွေနဲ့ example လေးပါတစ်ခါလေးတွေ့ပြီးတော့အားလုံးကြည့်အောင် generally we use will to talk about the future but sometimes we use will to talk about now for example don't phone N now she'll be busy She'll be busy now. Abi, generally you are we use wa garo wa go tong le to talk about the future anaga atwet pyo bu so bu paw no tong ba le. Tot tor le be le sometimes takar takar ma we use wa garo wa go tong le to talk about now. Pisou pan kala de de yi ma paw no. Pisou pan kala de de yi ma a chang wo le pyo bu so bu tong la le shi. Haut de wa di yi bu a phyin anaga anaga na pyo pyo ni da tat le da be. เนาะตลอดเลยพิสูจน์บันด้วยต้นน่ะสรแล้วดีเวลก็ต้นลงยาได้สรจี้อ่ะเนาะไอ้จําเบอร์นี่ก็ရှင်းတယ် don't phone and now hey nc กูพูดไม่เสร็จเนี่ยเนาะ nc กูพูดไม่เสร็จเนี่ย she'll be busy she will be busy ตัวอลุ่ยชุบနေเลยมั้ยเดเวีย she will be busy now ตัวมากูอลุ่ยชุบနေมากูสรพิสูจน์บันก็ว่าล่ะดิถูกล่ะพิสูจน์บันแต่เลยกูตีပြောเลยล่ะดิกูกาลาก็ပြောล่ะดิอ่ะ အဲ့ဒါလေးကိုလည်း ဒီလိုမျိုး future လေးဖြစ်တဲ့ word နဲ့တုံးမယ်ဆိုရင်တုံးနိုင်လဲဟုတ်ပါပြီ။ဟောโอเคလားဒီလိုရှင် set ပြီးတော့ session D လေးကိုလေ့လာကြည့်အောင်ဒီခါတော့ I will I shall we shall shall လေးကြောင်းနည်းနည်းကုလိုက်အောင်နော်. I shall slash we shall ဟုတ်ပြီ။ဒါ shall I will ရော will လေးရတယ် shall လေးရတယ်ဒါခန့်ငယ်ငယ်လေးကသိထားပြီးသားလို့ဒါသိကြအဆန်းလာမဟုတ်ဘူး။ Normally we use shall only with I and we. You can say I shall or I will. I'll. We shall or we will. We'll. ဒါတော့တာမန်အဖြစ် we I လို့ we လို့ဟာ shall လည်းသုံးတယ်ဆိုတော့တို့သိပြီလားပါ။အဲ့တော့ I shall သုံးမယ် I will လည်းသုံးလို့ရတယ်။ We shall သုံးမယ် we will လည်းသုံးရတယ်။အဲ့တော့ I am possible L ဆိုတော့ I shall လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့ဟုတ်လား? I will လည်းဖြစ်နိုင်တယ်။ We possible L ဆိုတာ we shall လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့ we will လည်းဖြစ်နိုင်တယ်เนาะဒါကတော့သိတော့ကိုယ့်အတွက်အဆန်းလေးကျတော့မဟုတ်ဘူးဒါခန့်ငယ်ငယ်လေးကသိထားပြီးသားဖြစ်တော့ဒါကလည်းနှစ်ကြောင်းပို့ပြီးတော့ဖတ်ကြည့်လိုက်မယ်သူဖတ်တာလေးနားတော့မှာ I shall be late this evening or I will be we shall probably go to France in June or we will probably go ဟာဒါအတူတူပဲအတိပဲအတူတူပဲ I shall be late this evening ကိုညနေကနောက်ကြမယ်ကွာလို့ပြောတာ เนาะအဲ့တော့ I shall be နဲ့မရမသုံးခြင်းဘူးဆိုရင် I will be နဲ့သုံးပေါ့ရတယ်သုံးနိုင်တယ် we shall probably go to France in June ဂျွန်လမှာငါတို့တင်တင်မှာရှိကောင်းရှိမယ်လို့เนาะမင်းကဒီလို we shall နဲ့သုံးတယ်မသုံးခြင်းဘူး we will probably ပါညာပေါ့เนาะရှေ့ဆက်ပြီးပေါ့အဲ့သုံးမယ်ဆိုသုံးလို့သုံးလို့ရတယ်เนาะအနောက်အပြားကြောင်းနဲ့လိုလေးတွေ့ကြည့်လိုက်အောင်သူကဘာပြောသွားလဲဆိုရင် in spoken English we normally use I'll and will we'll probably go to France spoken english ရှိမှာတော့အဲ့လို I shall I will တွေနဲ့မပြောဘူးပေါ့နော် I will I am possible L L I ဟော we possible L L go will ဒီလိုလေးပဲဟောစကားပြောအနေနဲ့သူကဒီလိုလေးပြောကြဆိုကြတယ် I နဲ့ shall နဲ့ပေါင်းလိုက်တာပေါ့နော် we နဲ့ shall နဲ့ပေါင်းလိုက်တာပေါ့နော် we will ပေါင်းလိုက်တာပေါ့နော် ပေါင်းတဲ့ခါမှာ possible နဲ့အခုလို short term ပေါင်းလို့ခေါ်တဲ့အတူကောင်းတဲ့နဲ့ပြောတယ် we probably go to France ငါတို့ပြင်သစ်ကိုတွားကောင်းသွားမယ်ဟုတ်ပြီဒါဟို positive ဝါကျလေးတွေ့ပါအခု negative ဝါကျလေးတွေ့ဘယ်လိုပြောမလဲ the negative of shall is shall not or shan't i shan't be here tomorrow
or I won't be. Ah, negative, so in shall get negative, jara shan't. SHAN post of ET shan't. Ta shall not go jara. SHAN post of ET shan't. Ta va vera le sin. Shall not go to a tona. Ta shall not go jara. Chipare. Happy. Hello. Taga. Do not use shall with he slash she slash it slash you slash they. She will be very angry. Not she shall be. How about we do not use Madone, Shago Madone, he do a shamadone, she do a shamadone, it do a shamadone, Juro de Rutele, Shamatomane, Dazin Badome, Wava Doma, she will be very angry. How about to take Sully May, to Massi Sully May, so ye, while ne be not Julie Doma.22.3